Hola manada, buenos días, mi nombre es Junior Garzón y hoy vamos a enseñarles a utilizar esta maleta para llevar el perro en la espalda. Nos lo solicitó el propietario de Kratos. Es un perro muy lindo, lo quieren transportar en una moto o llevarlo simplemente en la espalda. Entonces vamos a intentar subirlo y que sea cómodo para el perro. Listo, lo primero que vamos a hacer es intentar subir la parte trasera del perro. Acá. Vamos a abrir la maleta. Estos pliegues. El perro no le tiene miedo a la maleta, eso es bueno. Vamos a hacer que se eche cerca de ella, o encima. Ven para acá. No puede. Vamos a hacer que la relacione de manera positiva. Ven para acá. Súper. Muy bien. Vamos a empezar a acomodarlo. Listo, vamos a solicitar ayuda. Ven, Omar. Listo. Yo lo voy a tener aquí entretenido. ¿Listo? Y usted de manera suave va a acomodarle el trasero al perrito. Aquí, que se eche aquí al principio. ¿Listo? Es lo que queremos. Vamos a hacer que se baje. Acomódela, extiéndela lo más que pueda. Vamos a intentar que se eche ahí. Esa. Uy, Dios mío. Vamos a tenerlo ahí. Bien, papá, súper. Déjalo ahí, no más. Solo eso. Bueno, bien, eso es. Que se sienta cómodo. Lo vamos acariciando. Acariciando como lo que se sabe. Bien, así, pero. Eso es el perro. Cuidado, necesitamos ayuda a nuestro camarógrafo que nos pase premios. Muy bien. Muy bien. Más premios. Va a quedar gordo después de esta sesión. ¿Listo? Más hacia arriba. Listo. Vamos a tratar de acomodarle un rato. Que se eche hacia atrás con los mismos premios. Voy impulsando hacia atrás. ¿Listo? Vamos a hacer una subida. Para que se sienta. Ven más premios, se me caen los premios. Ya los están robando. Ah, no. Sí, sí. Súper. Bien. Vamos a subir al mismo tiempo. Ya usted esté borde. ¿Listo? Ya. Ya acá. 1, 2, 3. Acarícialo. Premios. Bien. Vamos que meter las patas. Que meter las patas de adelante. Esa pata. ¿Cómo vale esa pata? Bien. Esa va a ser nuestra primera sesión. Bueno, segundo día. Vamos a tratar de levantarlo el tiempo y lo consentimos. 1, 2, 3. Listo.
proceso, no importa, sigue grabando. Se guardó todo. Otra vez. Último intento. Igual va a ser chistoso. Marica, no. De una. ¿Un equipo de otros marcas? Sí. ¿Sabes qué conectamos aquí abajo? Uno, dos, Eso. Chévere. Bien, papá. Bien, papá. vamos para arriba. Bueno, usted lo va a sostener dándole premios. Y que me va a acomodar la espalda. ¿Listo? Tener frente a uno. Esto es normal. Esta pata no me deja. ¿Listo? Listo. Más premios. Más premios. Más premios. Más para arriba. Más para arriba. ¿Listo? Dale premios, coja más premios. Mientras camino, dando premios. Bien. Súper. Bien. Eso. Bien. Déjelo ahí. Dale premios, pero ahí al lado mío. Dele uno. Menos seguido. Le dice muy bien. Bien, papá. Muy bien. Súper. Dale una fotico, Cami.